Paris, 20 septembre 1800. Avant de retourner à mon nid pour toujours, ils veulent me garder avec eux quelques jours, pour que ma pauvre sœur par degrés s'accoutume aux séparations, et puis, je le présume, pour qu'avant de rentrer dans mon obscur réduit, mon oreille du monde ait entendu le bruit, comme au pied de la dune on monte sur la crête, pour écouter la vague et pour voir la tempête. Oh, que le bruit humain a troublé mes esprits, quel ouragan de l'âme il souffle dans Paris, comme on entend de loin sa grande voix qui gronde, pleine des mille voix du peuple qui l'inonde, semblable à l'océan qui fait enfler ses flots, monter et retomber en lugubres sanglots. Oh, que ces grandes voix des grandes capitales ont de cris douloureux et de clameurs fatales, d'angoisse, de terreur et de convulsion. On croit y distinguer l'accent des passions qui, soufflant de l'enfer sur ce million d'âmes, entrechoquent entre eux ces hommes et ces femmes, font monter leurs clameurs dans le ciel comme un flux, ne forment qu'un seul cri de mille cris confus, qu'on entend le bruit des tempes de la terre, que la fièvre à grands coups fait battre dans l'artère. Quel poids pèse sur l'âme en entrant dans ses murs, en voyant circuler dans ces canaux impurs ces torrents animés et cette vague humaine qu'un courant invisible en sens contraire entraîne, qui sur son propre lit flotte éternellement et dont sans voir le but on voit le mouvement. Quel orageux néant, quelle mer de tristesse, chaque fois que j'y rentre, en me glaçant m'oppresse. Il semble que ce peuple où je vais ondoyer, dans ces gouffres sans fond du flot va me noyer, que le regard de Dieu me perd dans cette foule, que je porte à moi seul le poids de cette houle. Son immense ennui, son agitation, m'entraîne faible et seul dans son attraction. Que de ses passions la fièvre sympathique, en coudoyant ce peuple, à moi se communique, que son âme travaille et souffle dans mon sein, que j'ai soif de sa soif, que j'ai faim de sa faim, que ma robe en passant se salit à ses crimes, et que, tourbillonnant dans ses mouvants abîmes, je ne suis pas pour lui plus qu'une goutte d'eau, qui ne fait ni hausser ni baisser son niveau, un jet de son écume, un morceau de sa vase, une algue de ses bords qu'il souille et qu'il écrase, et que, si je venais à tomber sous ses pas, cette foule à mes cris ne s'arrêterait pas, mais, comme une machine à son but élancée, passerait sur mon corps sans même une pensée. Et puis, faut-il le dire, il est ici pour moi, un éternel sujet de tristesse et d'effroi. Je me surprends sans cesse à penser, à me dire, tout tremblant, c'est ici que Laurence respire, c'est ce bruit qu'elle entend, c'est ce ciel qu'elle voit, ce pavé qu'elle apporte, et cette eau qu'elle boit. C'est dans cet océan, dans ce désert immonde, que cette perle pure est enfouie au monde. Quand je lève mes yeux vers ces brillants séjours, dont les flambeaux le soir y suscitent les jours, je me dis, en voyant une ombre à la fenêtre, cette ombre que je vois, c'est la sienne peut-être. Chaque char en roulant me semble l'emporter. Ce coude que le mien le soir vient de heurter, la trace de ce pied, la robe que je froisse, qui sait si ce n'est pas une poignante angoisse de chaque aspect pour moi sort et vient m'assaillir. J'entends des sons de voix qui me font tressaillir. J'entends des noms qui font rougir jusqu'à mon âme. Je frémis de lever les yeux sur une femme. Je tremble qu'à son front, rencontré par hasard, mon cœur ne meurt en moi, foudroyé d'un regard. Puis je rentre, l'esprit courbé de lassitude, et poursuivi des cris de cette multitude, trouvant l'isolement, mais jamais le repos, le cœur amer et vide, et plein de mille échos. Le bruit assourdissant de l'humaine tempête monte, gronde sans cesse, et m'enivre la tête, et seul, sans qu'il me tombe une goutte de foi, j'entends à peine, hélas, mon cœur qui prie en moi. Oh, nuit de ma montagne, heure où tout fait silence, sous le ciel et dans moi, lune qui se balance sur les cimes d'argent du pâle peuplier, que la laine du lac à peine fait plier. Blanche lueur du ciel sur l'herbe répandue,
comme du lin lavé, les toiles étendues, des brises de l'eau furtifs bruissements, des chiens par intervalles, un lointain aboiement, le chant du rossignol par notes sur des cimes, silence dans mon âme, ou quelques bruits intimes, qu'un calme universel vient bientôt assoupir, et qu'un retour vers Dieu change en pieux soupir. Ô jour d'un saint labeur, douce nuit de val-neige, oh, que le temps me dure, oh, quand vous reverrai